Kati cito kunu gamo dano ma megi, that's a responsibility. Kwo ma kigwoko onyo kwo ma kinene kigwoko in all these foreign estates onyo countries me mwinyo kono watye ki consulate kono kwe kono kwe ni ticgi madit en kuman. Tic pa ambassadors ma kicwalogi kono kicwalo i South Africa, kicwalo i Sudan, kicwalo kwe ni tic embassies madongo ma kiketo ni for emergency peko ma poto atura calo eni. Ni ka gin mo opoto ni pim kombeddi ni peko tye i lobo moni eni, ki mobilizing anywali mo weng nongo gingeyo ni wan ka kama kuman eni wacito kama kuman. Oweko ka in iwoto i Uganda kany ki ingole i ka ma wan ongole iye i Kololo ingeyo, Ethiopian embassy, nongo Somalis opong i dog gate, cito i Sudan nongo gupong i dog gate. All these embassies have their own people visiting them on a daily. Wan calo anywali me Uganda nyo wan ma wabedo ma waneno ngo ma time ceng jwi, kun nongo waneno waminyo piny mapat pati, wamito waci pwoc tye madit i kom gamente. I was on Twitter ma aneno dano tye ka pwoyo gamente. Jo mukene ma gi opposition i mede gin eni kono guye kono pe guye kitgi dong ngiyo bene dong kwede. Ento amito wacci ni jo mudugu they were the ones praising the government and that for me was a credit. Pat an abedo ka poro ita ni ca ni in wii pe okare me covid kany ma piny kiloro weng lockdown eno pe wotte pe iromo wa nongo gine moni ka myero iwil dukan moni myero iwot mail myero ci in dong ikaw kong Sudan kombeddi wot pe wotte pien piny weng olore o jami pien koko koko tye now imagine piny ma kiloro ki lweny dok iye ci ibedo in a state of fear in a state of anxiety lem muno boro abora kome ento itye ki cwiny madwong dok ki lworo madit so i kare eno ne imito laber cwiny mo okato konyi so ka lobo miyi nyo bino konyi kuman ibedo ki pwoc madit tutwal ento ki wai dano ma dong wa guto gidwong lapeny na tye ni dano ma guto eno dano ma mene dano ma anywali Sudan kece foreigners. Gin ma aneno gumiyo block figure guwaco ni over 500 people have died. So Now, far. 500, 500 muto-ni pe kitye waco ni are they the common people, Yes, mony ki yes. mony, do we have foreign nationals ma guto iye, how many children, how many women, who are these people? Pe kitye wacone because it is a block figure. Yeah. Now, agencies mapat pat wa gin they are also having a challenge because lawu waneno Red Cross waco ni gitye ki challenge pe giromo cito ka miyo medical deliveries. Yeah. Pien dano ma komgi lit, jo muwanne myero Kiloro kinene piny kikonygi. oweng, yes. So inongo ni challenge tye matek, wot tye matek, but wangeyo ni with good negotiation UN must do something. Kombeddi lobo me US, lobo me UK weng gitye ka wacci ni myero olo kiket generals aryo-ni piny wek kinen kit yo ango ma kiromo bedo kwede piny wek lok kinywak anywaka. Ento generals ni ka ber pud pe gitye ka ye. Ento mot mot olo wageno ni bedo nyo kuc obudugi i Sudan ma malo.